Hocam arkamı çekme. Arka taraf yatıyor. Azalmış mı ya? Azalmış da şurası bayağı güzelmiş ha. Şurası değil mi? Aleyna o beyaz arabanın olduğu yere git. O yerden dolaş. O beyaz arabanın olduğu yere git. Oradan çek. Bir de arabaya o zaman beraber geçin. Oradan şu arkadan dolaş. Beyaz ışıklardan. Şu araba koşma. Ol. Arkadan dolaş. Ayağı çok hafif geri alabilir miyim? Aslında mı kaldı? İyi gidiyoruz tamamlar hadi. Hadi öyle şuradan dolaş. Geçelim bir karşıya. Ayhan abi. Şuradan dolaş şöyle gel Ayhan abi. Dedim ki üçüncü geçen orada batar dedim. O da sen. Ayhan abi. Şuradan gel şuraya. İyi gidiyorsun madem ya yemek Ayhan yerken abi çocuklar. yemeği yapan hazır olunca sana ekmek. Yemeği yapar sen demene ne o? Yangıncı grup bir daha çıkıyor evet. Ha maşallah. Vur hemşerim sen vur. Hadi. Ha. Ha. Arabanın ası daha geliyor. Ayhan abi. Ayhan abi. Gelir ben geçelim. Geçen. Yangıncı. Serhat abi şuradan geç. Gel burada yok şurada yok gel. Şurada.